Бисмиллагь, альгьамдулиллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Мен сизге айтгъан эдим, муна Моздокда бизин къумукъ къардашларыбыз. Бу Ильяс гьажи Моздокдан гелген, башы 200-300 километр гелген, бизге бир пайдалы зат айтмагъа, иншаллагь, таныш болмагъа. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Озокъда, имамыгъыз бу даражагъа чыгъарып къойгъан мени, бу да тюгюлдюм бу даражада. Бу бираз уялма тюшесиз алдыгъызда. Бу Дагъыстангъа да гелип, дагъыстанлылагъа илму уьйретеген кюйде даражагъа етишмегенбиз биз. Тек таныш болуп, дин къардашлар, дин булан биригип, гьали бир юртдан бир юртгъа барсанг, бир зат алып гелесен, бир яхшы зат гёресен. Олайлан таныш болайыкъ да, зияратларыбызны Аллагь къабул этсин. Оьзюм Дагъыстан булан байлавлугъум бизин Северный Осетияда, Моздокский районда Кизляр деп юртубуз бар бизин. Гьали о юрт, бир юрт, бугюнде гюнде о бир юрт, булай санавда 11 минг дей, бирлер айта 15 минг дей, уллу население. Сизин юртну йимик шолай уллу юрт. Бары да къумукълар, озокъда, ара-сыра гирип, бир заман мычыгъыш, ингуш, олар да постепенно англатдыкъ. Сёйлейген бары да къумукъ, биз къумукъларбыз деп, шолай халкъ. И бир дагъы бир 18 километр арыда Отар деп бир юрт бар, о да къумукъ юрт. 2000-ге ювукъ населениясы муна. Оьзюбюзню халкъыбыздан англатсам яхшы болуп къалар. Динден сиз англатып къоюрсуз, иншаллагь. Бизин оьзюбюз шолай къумукъ халкъ шонда турагъан. Бугюнде гюнде булай мазгьаб якъдан бизде гьанафи мазгьаб кёп гьалда, шафи мазгьаб да бар. Гелеген ёллар булан гелген, оьзю де тарикъат ягъындан Накъшбанд тарикъат деп шолай гелген, ата-бабалардан Къадирия тарикъат деп шолай биригип яшап тура. Альгьамдулиллагь, яшаву да яхшы, яман тюгюл, сизде кюйде яхшы. Булай гьали Дагъыстан булан, къумукъларбыз. Тек Дагъыстан булан булай родственный связь деп айтып, гьали бизин юртубузгъа 700-800 лет бола, 700-800 йыл. Олай зат ёкъ. Ай, бир-эки тайпа болса тюгюлсе, не заман гелген бизин историябыз, нетген, ону бизден япгъан, яшыртгъан, алимлерибизни оьлтюрген коммунистлени вакътисинде бары бир зат булай илму якъдан, тарих якъдан, история якъдан бизге билмейче зат къоймагъан. Шо ондан-бундан жыйып, шолай тек уллулар айтывундан геле, уьч ерде къабурларыбыз болгъан, последний къабурлар 280 йыллыкъ сынлар бар бугюнде. О уже уьчюнчю ерде къабурлар бизде. Шолайдан билебиз историядан 700-800 йыллар болагъан. Гьали Борагъан Чечняда огъар 1000 йыл бола. Борагъан юрт. Шо кюйде шонда турабыз, альгьамдулиллагь. Оьзюм Дагъыстан булан байлавлугъум 90-й годда, в конце, армиядан сонг, Совет Союз бузулма турагъан вакътиде Малыгинада охудум бир йыл. Сонг Турциягъа гетип, сонг Сириягъа гетип, шолай сизде адам, жамаатлар булан да, охугъан халкъ булан да таныш болуп, шолай отношенияларыбыз бар, альгьамдулиллагь. Шо кюйде озокъда зиярат, танышмакъ бек уллу затдыр. Бу гече буну бир ягъын, гьали бу сагьатда биз жыйылмакълыгъыбыз, булай сизин жыйылмакълыгъыгъыз межитде, Аллагьны уьюне бу гече, бу бир Аллагьны бизге болгъан яхшылыгъыдыр. Бу гече, билесиз, янгы йыл къутлайбыз деп, сав дюнья ички иче. Бир адамны гьакъылына гелеген, гелмеген пислик оьзлер этип болгъанчагъа мировом масштабе Аллагьгъа къаршы ярамайгъан гюнагьлар этеген гече, бу гече. Бу гече гьали шулай жыйылып Аллагьны уьюне, яссы намазны жамаат къылып, бир-эки дин хабаргъа тынглап, Аллагьны уьюне турмакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ким жамаатман намаз къылып битсе, сонг шо намаз къылгъан ерден гетмей турса, шо межитден чыкъгъынча малайиклер, Аллагь гечди шоланы гюнагьларындан», — деп. Сонг шонда мажлис болса, мажлисден чыгъып туруп чыгъагъанда, кёкден малайик айтар дей: «Чыкъгъыз, тургъуз, гетгиз, сиз гечилгенсиз гюнагьларыгъыздан», — деп. Шолай Аллагьу Таала бизин бугюн де гюнде дюнья уьстюне Аллагьны ачувун чыгъарып тура, мировом масштабе, если 9 миллиардов около халкъ бар буса, ну, 6 миллиардов, может, 5 миллиардов уллу халкъ ярамайгъан гюнагьны ичинде бу гече. И Аллагьны уьюне булай жыйылып, Аллагьны эсгерип, Аллагьны сёзюне тынглап, Аллагьны уьюне турмакъ, бу да бизге Аллагьдан бир савгъатдыр. Аллагь бизин айырмасын бу яхшы ёллардан. Аллагьны уьюн сюймек Аллагьны сюймекдир. Аллагьны сюймек — Аллагьны уьюн сюймек. Аллагьны сюемен деп де айтып, Аллагьны уьюн сюймейген адам, о фальшивый Аллагьны сюе. Оьзю оьзюню алдатып Аллагьны сюе. Аллагьны сюйген адам Аллагьны уьюн сюежек. Неге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам макътагъан чы, имамларыбыз да айтып тура: «Ети тухум халкъны Аллагьу Таала оьзю яратажакъ салкъынлыкъны тюбюнде сакълажакъ, къыямат гюн дагъы салкъынлыкъ ёкъ гюнде». Оланы арасында бириси юреги межитге байлавлу адам. Намаз къылма, межитде жамаат булан намаз къылма, шолай юрек салып турагъан адам. Аллагь этсин бизин шолардан, я Аллагь. Бугюн къарап тураман, жамаатыгъыз бек иру, машаллагь, Аллагь дагъы да артдырсын. 90-й годда оьтюп барагъанда, мунда бир танымайман юртну, асфальтдан йыракъдан гёрюне эди юртугъуз. Бир 300 метр аридан гёрюне эди юртугъуз. Гьали уже кёп уллу болгъан. Аллагь дагъы да артдырсын, я Аллагь, жамаатыгъызны. Шолай бу гече гёресиз, Аллагьу Таала бизин жыйгъан оьзюню уьюне, оьзюн эсгерте. Аллагьу Таала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадисинде: «ما اجتمع قوم», бир халкъ жыйылса дей, «في بيت من بيوت الله», Аллагьны уьйлеринде бир уьйде, «يتلون كتاب الله», Аллагьны китабын охумакъ, «ويتدارسونه بينهم», арасында шо Аллагьны китабын не деп айта экенин, шону билмек, дарсгъа тынгламакъ, ваъзагъа тынгламакъ, Къуран охуп уьйренмек, шону булан аваралы болуп турса, шо межитде жыйылып, «إلا نزلت عليهم السكينة», Аллагьу Таала олагъа юреклерине сакина салыр дей, парахатлыкъ салыр дей. Парахатлыкъ. Адамгъа чынг да дюньяда герек зат парахатлыкъ. Талчыгъы ёкъ. Юрегин Аллагьу Таала енгил эте. «إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة». Аллагьны рагьмусу шо ерге къуршап алыр дей. Шу ерде, шулай ерде бириси, шунда турагъан адам оьлсе, шо Аллагьны рагьмусуна тувра гете. Аллагьны гечмеклигине тувра гете. О уллу насипдир. Адам уьйде телевизор къарап турагъанда оьлюп къалма бола. Гюнагь этип турагъанда оьлме бола. Не ерде оьлме де бола. А булай межитде Аллагьны рагьмусу явуп турагъан ерде оьлсе, о бир шансдыр, о бир насипдир. Сонг айта: «وحفتهم الملائكة». Малайиклер дей, шоланы айлана къырына жыйылып, биринчи къат кёкге ерли шолай къуршап, гьалкъа болуп, Аллагьдан тилер дей, шо жыйылгъан халкъны, Къуран уьйренеген халкъны, Къурангъа тынглайгъан халкъны, ваъзагъа тынглайгъан халкъны гюнагьларындан геч де деп, рагьму эт де шолагъа деп, малайиклени дуасы да къабул бола. «وذكرهم الله فيمن عنده», Аллагьу Таала да оьзюню ягъындагъы малайиклеге оланы айтып, эсгерип макътаныр дей олар булан. Аллагь сени булан башгъасына макътанса, нечик уллу затдыр. Оланы сюймеклигинден Аллагьу Таала бизин булай мажлислерден тек айырмасын, я Аллагь. Хасокъда бу гече, бу дюнья савлай иблис бугюн де гюнде телевизордан табакъ, телефонлардан табакъ, булай да пропагандасы булан, гюнагь этилген гечеде Аллагьны уьюне, Аллагьны эсгермек булай ваъза-насигьатгъа тынгламакъ, жамаатдан намаз къылмакъ, оланы о праздниклерине арт бермек, оланы юрекден сюймей ташламакъ, о уллу бизге Аллагьдан савгъатдыр. Аллагьу Таала бизин айырмасын оьзюню рагьмусундан, оьзюню яхшы ёлларындан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Аллагьу Таала бир къулун сюйсе, – деген, – яхшы ишлер этдирир огъар», – деген. «Аллагь оьзюню къулуна ачувланса, ярамайгъан ишлер этдирир», – дей огъар. Ону учун адам оьзю оьзюне къараса билежек: Аллагь оьзюне рази боламы, Аллагь оьзюне ачувлангъанмы. Яхшы ишлер этеген буса, о билсин, о Аллагь рази ондан. Ону учун Аллагь огъар юрегине салып этдире ону. Яман ишлеге авамса, юрекден этме де сюемсе, оьзюню этме де этемсе, билсин, Аллагьны ачувуна тура о. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Бир адам юрегине болса, – деген, – бир ерде гюнагь ишленип турагъаны, шонда мен де болгъайым деп. Шо шонда тюгюлмсе де, шоланы арасында», – дей шо. Оьзю межитде болма бола адам, оьзю Къуран охуп болма бола адам. Тек бир ерде мажлис бар, астагъфируллагь, бир ерде танцы бар, бир ерде бийиш бар, бир ерде башгъа йыбав бар. Ба, мен де болгъайым. Гьали бу халкъдан уялмасам, баражакъмы анда мен? Гьали о кепде, о кеп юрегине болса, шо шолардан дей, шо шолардан дей. Амма бир адам биревге къаршы гелип гирип къалса, оьзю сюймейген ер болса, о болуп турагъан затгъа рази болмай, биревге къаршы гелип гирип къалса, шоланы ичиндемсе де, Аллагьны алдында шолардан тюгюл дей о. Саялы бугюн де гюнде ниетлерибизге бек тазалама герекбиз, юрекден Аллагь сюеген зат буса сююп, Аллагь сюймей буса юрекден ташлап, юреклеге бек къаст этме герекбиз, тазалама юреклеге. Неге Аллагьу Таала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинден имамларыбыз да айтып турагъан: «Къарамай Аллагьу Таала сизин бетигизге, къаркъарагъызгъа, малыгъызгъа, мюлкюгюзге, тайпагъызгъа, кимникисен, къайсы пайхаммарныкисен, къайсы ким, Аллагьу Таала къарай сени, сизин юреклеригизге. Туврадан юрекге къарай. Сонг амалларыгъызгъа къарай», – дей Аллагьу Таала. Ону учун юрек, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде гелеген, уьч адам булан башлап Аллагьу Таала биринчи жагьаннемге атажакъ, уьч адам булан жагьаннемни отун ягъажакъ дей. Уьчевю де бусурманлар. Биринчиси алим адам. Аллагьу Таала алимге сорар дей: «Мен сагъа илму бергеним нетгенсен?» – деп. «Я Аллагь, гече-гюнге сени китабынг уьйретгенмен, динге чакъыргъанман, динни уьйретгенмен», – деп айтып башлар дей сен учун. Ялгъан айтасан, этгенсен о затланы, тек мен учун этмегенсен. Халкъны арасында не бек илмусу бар, не бек ваъза бере, не ири Къуран охуй деп, халкъны сюйдюрмек учун, оьзюнге юреклерин авдарсын учун, халкъ учун этгенсен, мен учун этмейсен, ялгъан айтасан. Элтгиз жагьаннемге деп, сюйреп жагьаннемге атар дей. Оьмюрюн йиберген межитде Къуран охутуп, ваъза берип, динни уьйретип. Гёрюнюшде, а юрекде Аллагь учун болма. Ону учун юрек уллу затдыр. Юрекге бек сакъ болма герек. Экинчисине сорар дей Аллагьу Таала чакъырып бай адамны. «Мен сагъа мал-мюлк бергенмен, байлыкъ бергенмен, мен учун нетгенсен?» – деп. Айтар дей: «Мен гече-гюн де садагъалар этгенмен», – деп айтар дей. «Харжлама сен ёлунгда, сен учун». Ялгъан айтасан. Мен учун этмейсен, Аллагь. Халкъ айтсын, не бек чомарт адам, не бек щедрый адам, къызгъанмайгъан адам деп, халкъны арасында оьзюнге абурунг гётерсин учун, оьзюнге юреклерин сагъа авсун учун, адамлар учун этгенсен, мен учун этмейсен, ялгъан айтасан деп, жагьаннемге атдырар дей. Уьчюнчюсю, оланы баринен де оьтегени, къазаватда оьлген адамны чакъырыр дей. Шагьит деп биревню алып гёмебиз чи, масала, къазаватда оьлсе, бизинки борч айтма, шагьит, юрегине затны билмейбиз чи биз. Адам къазаватда гечсе, биз шагьит дейбиз. Потому что юрекде зат чы, ниетде. А гёрюнюшде къазаватда оьлген. Аллагьу Таала къазаватда оьлген адамгъа сорар дей: «Мен учун нетгенсен?» – деп. О айтар дей: «Мен сен учун аявлу жаным бергенмен», – деп. Ялгъан айтасан, мен учун бермейсен. Адамлар айтсын, не бек эркеклиги бар адам, не бек къоркъмайгъан адам деп адамланы алдына оьзюнг гёрсетсин учун дав этгенсен, не учун этмесенг, ялгъан айтасан деп, жагьаннемге атар дей. Гёремисиз, гёрюнеген затлар бары да уллу затлар. А бузагъан заты шо бир негет. Негет. О саялы Али асгьаб айтгъан, радияллагьу ангьу, шу дёрт затдан бириси бар буса, адам, тергегиз дей оьзюгюзню, сизде зат бар дей. Лицемерие, показуха бар дей сизде. Шу дёрт затдан бириси бар буса. Халкъ бар ерде яхшы амал этип турма сюесиз дей. Масала, адамлар бар ерде, межитде намаз къылып турма сюесен, Къуран охуп турма сюесен, сувгъан айландырып турма сюесен дей, адамлар бар ерде. Экинчиси, янгыз къалсанг, я Къуран охума сюймейсен, я намаз къылма сюймейсен, я сувгъан айландырма сюймейсен. О экинчиси дей. Уьчюнчюсю, адамлар макътаса сени, яхшы зат этип турма сюесен дей. Адамлар сёксе, яхшы затлар этмей башлайсан дей. О бизге оьлчев. О саялы бары да шо юрекге гелеген затлар. Аллагьу Таала этеген ишибизни халис оьзю учун этмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Тарикъат устазлар айта китапларына, бир адам межитде халкъ бар ерде дей, йыласа дей, адамлар ваъза берегени, Къуран охуйгъаны, яда намаз охуй, халкъны арасында. Шону 10 керен йылагъанын дей, йылагъанындан тогъузаву Аллагь учун болмас дей. Яни бундан не айта? О тарикъат устазлар даим затны къатты айтып гелген. Адам оьзюн тергесин деп. Адам халкъ бар ерде, межитде ваъза берегени яда межитде Къуран охуйгъаны йылап, оьзю янгыз уьйде намаз къылагъаны, уьйде Къуран охуйгъаны йыламай буса, Аллагьдан къоркъуп, халкъ бар ерде йылай буса, тарикъат устазы айта, оьзюню юрегине яхшы тергев этсин дей, ону гёземекликге, Аллагь учун этмегенин аламаты дей о, чеки бизге. О саялы сен янгыз ерде, бир адамны гёрмейген ерде сен йыласанг, Аллагьдан къоркъуп, суждагъа барып, намаз къылып, къолларынг дуа этип йыласанг, янгыз ерде, о багьалы затдыр о. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, эки, бир ерде уьч деп бар, бир ерде эки. Эки гёз йыламас деген, башгъа гёзлер йылайгъан гюн. Бириси гьарамгъа къарамагъан гёз деген. Экинчиси Аллагьдан къоркъуп, гёзлеринден гёзьяш акъгъан гёз деген. Шу эки гёз йыламас деген къыямат гюн. О саялы Аллагь бизге берсин алай юреклер, йымышакъ юреклер, Аллагьдан къоркъуп йылайгъан. Аллагьдан къоркъуп янгыз къалгъан ерде йылайгъан адам, о уллу затдыр о. Тагьажжуд намазгъа турагъан адам, тагьажжуд намаздан сонг дуа этеген адам, о тагьажжуд намазын оьзю къылагъанын, я къатынына да айтмай, яшыртгъандан къылагъан адам, о насипли адам. Масала, шогъар да тарикъат устазлар айта, сен, масала, намаз къылып турамысан, тагьажжуд намазгъа турсанг, бирев эшикни ачса, ухлап турагъан бириси туруп, уьйдегилер бириси. И сен: «А, не яхшы иш», ичингден о вакътиде, «Не яхшы иш, бирев мени гёрдю, намаз къылып турам», — десе, о бек сакъ боласан дей. Онча да Аллагь учун болагъан зат, садагъаны йимик, садагъа да яшыртгъандан садагъаны, яшыртгъандан этген затны бир адам да билмейгени. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ети адамны арасына салгъан, къыямат гюн салкъынлыкъ этжек, башгъалагъа салкъынлыкъ ёкъ гюнде, дагъы ерде салкъынлыкъ ёкъ гюнде, етинчиси оланы арасына онг къолу береген садагъаны сол къолу билмей. Сол къолу не зат деп айта алимлер, англатып, даже къатынына да айтмай. Обычно адам яшыртып этсе де, уьюне гелгенде бир шайтан бар дей, тилине айтдырма сюеген. Этдим, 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 бирев билгенин сюеген. Сен шону даже къатынынга да айтмай къойсанг, бир адамгъа айтмай, унутуп къойсанг, шолай садагъаны Аллагьу Таала этген адамны салкъынлыкъда сакълажакъ. Аллагьу Таала бизге Таза юрек юрютме Аллагь насип этсин. Таза Аллагь учун юрюме Аллагь насип этсин. Магъа айып да этмегиз, мен гелип сизге ваъза береген кюйде адам тюгюлмен. Тек шулай тилем болгъан сонг, имамыгъыз шулай аманатгъа, огъар да Аллагь рази болсун, адамгъа санап чакъыргъан саялы да. Аллагь сизге де берекет берсин ишлеригизге. Аллагьу Таала гьар бир тюрлю балагьлардан Аллагь сакъласын, я Аллагь. Озокъда, булай гьар жыйылгъан ерде имамлар, охугъанлар, башгъалар эсгере бугюн болуп турагъан Гъазза, Гъаззада кёп айтылып да тура. Биз о бир затдан бир зат сёз ачыла. Бу затлар, терек де, япыракъ да Аллагьдан пурмансыз ерге тюшмей. Бусурман халкъ да дагъы кюйде уянмай, эс тартмай, тюшюнмей. Шолай бир Аллагьу Тааланы, мен бир масал гелтирип англатсын учун, башгъа бир алим гишиден, булай гьали бизге болуп турагъан зат, тем более ола, онда болуп турагъан зат бек аччы, бек къыйын, тек арты барыбызны сююндюрежек зат. Арты барыбызны сююндюрежек. Буну сюймеклигинден бир затны билме герек бары да. Израиль деп айтагъан пачалыкъ, шо Советский Союз нечик ёкъ болду, шолай шогъар гетип бара бар иши де. Бир аймы о, 2 йылмы о, 3 йылмы о, но кёп къалмай, иншааллагь. Шо бизге сююндюрежек Аллагьу Таала. Шогъар бир сомнение де ёкъ, Аллагь буюрса. Аллагь тек бусурманлагъа оьр этсин, я Аллагь. Шонда Гъаззада бусурманлагъа Аллагь кёмек этсин, я Аллагь. Шоланы бомбалар тюшюп турагъанына, шолар оьлегенине, Аллагьу Таала шолагъа аччысын, шону къыйынын гёрсетмесин тек, я Аллагь. Шолагъа Аллагь енгиллигин берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала кёмек этсин. Бизин дуаларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бусурман бусурман адамгъа этген дуа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, Аллагьу Таала къабул этмей къоймажакъ дей. Бугюн де гюнде 2 миллиард бусурманны къолу, аягъы байлангъан, тек дуа гётерилген къоллар. Иншааллагь, Аллагь шоланы дуасын къабул этсе, бизге бола, Аллагь буюрса. Иншааллагь, шолагъа да Аллагь кёмек этежек. Жазакумуллагьу хайран. Аллагь рази болсун, я Аллагь, барыгъызгъа да. Аллагь рази болсун. Аллагь рази болсун. Бизге бу ибадатны лап да къаймагъын, лап да асылын айтдынг сен. Аллагь рази болсун. Лап да уллу тамуру. Шо. Кёп ерде эсгерме сюегеним, къардашлар, валлагьи, биллагьи, таллагьи, бугюн де гюнде илму уьйренеген адамгъа, шариатны илмуну уьйренеген, яда халкъгъа илмуну уьйретеген адамгъа кёмек этелер, кёмек этелер. Олар кёмек эте не затгъа? Дюньяны уьстюнде ондан дагъы уллу, гьали гъазават дейбиз биз, жигьат дейбиз биз. Ондан уллу жигьат ёкъ. Илмуну уьйренмек, Аллагьны динин гётерсин учун, халкъны терс ёлдан тюз ёлгъа тюшмеге себеп болсун учун, адашмагъа къоймай, бугюн де гюнде халкъгъа динни уьйретмеге, бусурман динни алмагъа, динни уьйретмеге, олагъа, уьйренеген адамлагъа, уьйренген адамгъа да, уьйретеген адамгъа да болушагъан адам, шо уьйренеген адамдыр Аллагьны ёлуна, жигьатда. Уьйретеген адамдыр, шолагъа болушагъан адамдыр. Ондан дюньяны уьстюнде уллу садагъа ёкъ. Неге? Причинасы. Адам, масала, охуп уьйренген, илму алгъан. О сюе илмуну уьйретмеге, и оьзю охуп турма деген. И ону семьясы бар. Гьар адам нечик проблемалар, с утра гелди, ахшам болгъунча ишлей, онда бара, мунда бара. А бу адам межитде турма герек, уьйретмеге герек, башгъалар барып ямандан токътатма герек, башгъа ерге барып биревню ичкисин къойдуртма герек. И о адам о затларындан проблемасы болма герек. То есть полностью оьзюню шо динни уьйретегенге и оьзю уьйренип, о затда болмаса, если о адам проблемалагъа да гирип, ондан къайдан табайым ки, мунда борчлангъан, анда уялып къыдыра, болуп турагъан затны айтаман. Масала, хутба бере жамаатгъа, огъар борчлу берип болмай гелтирежек менден, бугъар борчлу гелтирип болмай. О даже айтагъан вазасын да уже айтып болмай, уялып, о даражагъа чыгъып къалды. О саялы о затгъа и охуп турагъан яшлагъа, шолагъа поддержка, шо бары да бизин будущийибиз. Биз шо затда осаллыкъ этсек, алгъа гетмежек бир зат да. Къуранда Сурату Тавба деп бар. Ону битеген, листин алдына битеген последний аятында Аллагьу Таала описывать эте, что сиз къазаватгъа гетсегиз, дей, сизин арагъыздан бир отряд къалсын, дей, динни уьйренмеге. Гёремисиз, Аллагьу Таала, къазаватгъа гетелер де отряд. И къалалар да отряд дей олагъа. Неге, отряд кимдир о? Давгъа гете, къазават эте. И къалгъан динни уьйренелер, олар да отряд на пути Аллаха. Учуз зат тюгюл. Потому что дин илму болмаса на высшем уровне, бизин илмубуз алгъа гетмесе, намазыбыз дурус болмажакъ, илму болмаса. Аллагьгъа дурус инанып болмажакъбыз, илмубуз болмаса. Гьалалны гьарамдан айырмажакъбыз, илму болмаса. Я даже къазават болса, къазаватыбызны дурус этип болмажакъбыз, илму болмаса. О саялы шу башлап бу затгъа уьйренеген, сююнме герек, алай динни арапча уьйренип, шариатны уьйренип, уьйретеген, о затгъа первый очередь салынма герек. Кёмекге де, олар бу затдан нуждаться этмеген кюйде. Потому что олар отряд на пути Аллаха. Аллагьу Таала тек тавфикъ берсин, я Аллагь. Шолай алимлер болмагъа, теренден. Гьали биз историягъа къарасакъ, пачалар вакътиде, халифлер вакътиде, оланы историясына геле, бугюн де гюнде, бугюн де гюн менен. Анда Сирияда турагъанда сорай эди. Бугюн де гюнде бизге акъча айландыргъаны гьар алим адам, который илмусундан учёный адам, 100 000 манат гьар ай зарплата геле болгъан. Бугюн де бизин акъчадан. Не? Чтоб олар баш авуртмайгъан кюйде, базаргъа бармайгъан кюйде, машин сатып къыдырмайгъан кюйде, гьайван къайдан алайым, окъуп турмайгъан кюйде, оьзюню иши булан заниматься этеген кюйде. Аллагьу Таала шолай, шону бир онгоргени, о гьафиз масала. Олай кёп гьафизлер болгъан, Аллагь артдырсын. Тек не бола? Гьафиз бола, бираз илму уьйрене, 3-4 йыл, сонг къыз ала, яшлар бола, уьй герек, бу герек, бу герек. Гьафизлиги де къала унутулуп, илмусу да къала ярты. Сонг бир КамАЗ да ала, яда базаргъа бара, яда тюкен ача, битди бары да, шону сонг къала. О саялы шогъар бек значение берейик, къардашлар. Шону мен кёп ерде айтаман. Потому что бизин башыбыздан гетген затлар олар. Бизин башыбыздан гетген затлар. И ону учун башгъалар этгенни сюебиз. Башгъалар шолай опора болгъанны сюебиз, иншаллагьу таала. Альгьамдулиллагь. Бир юртгъа барсам, анда бир дагъы Чечняда, тазиятда, затда вопрослар бере магъа. Айтаман, магъа тынгламагъан шо. Имамыгъызгъа сорагъыз, шо айтгъан этигиз. Мен башгъа кюйде айтсам, сонг гетсем, эришивлюк болажакъ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. Я Аллагь, бизин къолларыбыз гётерилген сагъа дуа этип. Сенден тилемеге, сенден башгъа барма ерибиз ёкъ, тилеме ерибиз ёкъ. Сен бизин яратгъансан, ёкъдан яратгъансан, гьар затны гёресен, гьар затны билесен, гьар затны гючюнг етише. Гьар не этген ишинг дурус этгенсен, тюз этгенсен, бар затгъа да есен, я Аллагь. Сен бизге языкъгъан, пакъырлагъан, дагъы гючюбюз ёкъ. Бир затны да кёмек этип де болмайбыз, я барып да болмайбыз, я этип де болмайбыз. Юреклерибиз яна гюе шо бизин дин къардашларыбыз Гъаззадагъы. Шоланы башларына бомба ура, шоланы уьйлерин буза, шоланы больницаларын буза, шоланы яшларын оьлтюре, шоланы къатынларын оьлтюре. Шолар ишгъат этип тура шо зулму, сени душманларынг, сен ачувлангъан халкъ, жугьут халкъ, Аллагь.